يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. Бюгюн Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны акъылыны теренлигини юсюнден сёлешебиз, Аллах айтса. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам акъылыны теренлигине къалай бир эс бёлгенди, эм да Аллахыбыз Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны акъылыны юсюнден айтхан аятлагъа да эс бёлсек, ангылайбыз, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам эм акъыллы адам болгъан, сёз ючюн. Эм акъыллы адам. Кесини заманында да бир къауумла айталла, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа дери да, андан сора да аллай акъыллы адам болгъан, туумагъанды, тууарыкъ да тюлдю деб, алай айталла. Акъыл деген зат не затды, джамагъат? يعرف العاقل حسن الأشياء وقبيحها، كمالها ونقصانها، وبه يعلم خير الخيرين وشر الشرين. Акъыллы адам, дейди, акъыл деген не затды? Акъыллы адам ашхыны ашхы бла кёре билген, ашхыча. Аманлыкъны да аманлыкъча кёре билген. Сен сёзлени ариулугъуна къара, сёз. Ашхы затны ашхыча кёрген, эм да аманлыкъны аманлыкъча кёрген. Затны толулугъу бла кемлигин ангылай билген. Затны толу болгъаны бла эм да кемлиги болгъанын. وبه يعلم, эм да акъыл бла билинеди, дейди, خير الخيرين, эки хайыр да, эки аманлыкъ да аны бла ангыланады, дейди. Не затды эки хайыр, не затды эки аманлыкъ? Дуния бла ахыратда хайырла, дуния бла ахыратда аманлыкъла. Аланы, дейди, эм биринчи адам не бла ангылайды? Акъылы бла ангылайды, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны Аллаху Тагъала эм биринчи файгъамбарлыкъгъа джибергенчи акъыл бла саулагъан экен, саллаллаху алейхи ва саллам. Терен акъыллы адам болгъан Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Терен акъыллы адам болгъан, эм да шош да болгъан. Нек десенг, акъылны теренлиги, адамны шошлугъу акъылны теренлигин кёргюзтеди. Адамны шошлугъу акъылны теренлигин кёргюзтеди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, биреулен, дейди, аз сёлешиб, кёб тынгылагъан болуб кёрдюгюз эсегиз, билигиз, дейди, ол андан кёб тюрлю мудростьла чыгъалла деген. Айтыргъа, аны сёлешгенинден эсе сагъышы кёбдю. Аны айтады. Сёлешгенинден эсе акъылын ишлетгени кёб болады, дейди. ولقد بلغ سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من أرجحية العقل وكمالها الغاية القصوى. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, дейди, тюз акъылны эм пределине дери баргъан экен, дейди. Адам къалай пределге дери баралла эсе, ол пределге дери мийик болгъан, дейди, саллаллаху алейхи ва салламны акъылы. Башха тюрлю айтханыбыз болса да, дейди, аны уровенине акъыл бла бир адам джеталмагъанды, джеталлыкъ да тюлдю деб алай айтады. Алай болмай къалай болсун, Аллаху Тагъала Къуранда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, динге чакъыргъан сагъатында, саллаллаху алейхи ва саллам, миллетге Аллаху Тагъаланы хакълыгъын, дунияны заманлыгъын, ахыратны да керти болгъанын, кесини да файгъамбар болгъаныны юсюнден сёлеше тебрегенде, джахил миллетни ичинде, джахиллени халлеринден да ол да была ангылаялмагъан зат ангыланса, кесин айыплыгъа санамаз ючюн ол бирин терге санайды. Джахил адамны ангылаялмагъан заты айтылгъан сагъатында ангылаялмайын, кесин айыплыгъа санагъандан эсе, анга ол акъыллы сёз айтханны терге санагъан тынчыракъ болады. Выгодный болады. Ол себебден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа динге чакъыргъан сагъатында эм биринчи айтхан айыплары не болгъанды? ساحر مجنون. Хыйнычыды эм да телиди дегенле. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа. Телиди дегенлеринде Аллаху Тагъала айтады: بسم الله الرحمن الرحيم. ن والقلم وما يسطرون. Бу аятланы эсигизде эсе алгъан эдик. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. Сен, дейди, Аллаху Тагъаланы ниъматы бла тели тюлсе деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Эки сёз бла кёзюнгюз. Сен, дейди, Аллахны ниъматы бла тели тюлсе, дейди. وهو المدد الإلهي الفياض. وبالقلم الأول المستفيد. Бу, дейди, Аллах Тааланы берген, мадат дегени, постоянно Аллахдан келген къарыу, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа акъылын ишлетирге берген болуму Аллахдан келген постоянный мадат болады, дейди. Бу алай боллугъу, саллаллаху алейхи ва салламны акъыллы боллугъу, дейди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам келгинчи да белгили болгъан, китаплада да джазылыб тургъан алай болады, дейди. Аллаху Таала ант этеди, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны акъылы терен болгъан. Айтады, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны акъылында, орусча айтсакъ, отклонение болмагъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам джарыкъ акъыллы болгъан, джамагъат. Джарыкъ акъыллы. Файгъамбар алейхиссалату уассалам акъылын туман басдырмагъан. Акъылын кес-кесин алдатмагъан. Акъылын тёбен этмеген. Сёлешиннген сагъатда джарыкъ акъылдан сёлешген. Сёлешген сагъатда адамланы сейирсиндирген этген сёлешгени. Къуру къурейшлени тюл, къаллай тюрлю миллет келген эсе да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа, къаллай тюрлю адамла келген эселе да, уллу акъыллылары, джазыучулары, назмучулары, ким да болсун, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа келген сагъатларында Файгъамбар алейхиссалату уассаламны терен акъыллылыгъына сейирсинмеген киши да болмагъан, дейди. Къалай ариу кёрюнеди, сёз ючюн, вахий, Джибрил келген хапар бла адамны акъылыны теренлиги бирге барса. Сен кёзюнг кёрюрсе, Джибрил келген хапар, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа келген хапар бла ол адамны джетдире билген акъылы терен болгъан адам сёлешсе, экиси андан ариу зат дунияда адам табаргъа мадар джокъду. Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир хадисинде айтхан эди: «لعل حامل الفقه», ким, фикъхи, может, дейди, ким болса да, билимни кёлтюрген адамын, сен билимни азбар билесе да, сёз ючюн, бир затны юреннген этгенсе, аятланы азбар этгенсе, аны тафсирин юреннген этгенсе, хапарынг барды бир кесек, амма акъылынгда аллай бир теренлик джокъду. Сёз ючюн, аны тюз ангыларгъа. Сен хапары болмагъан адамгъа аны хапар айтхан сагъатынгда, может, дейди, «لعله أفقه منه», дейди. Ким биледи, дейди, ол сен хапар айтхан адамынг сенден да терен билим боллукъду, дейди. Сенча бир окъумагъанлыкъгъа, акъылыны джарыкълыгъы, затны тюз бла терсни айыра билгени, затны, хар затны кесини орнуна салгъаны акъылында, кес-кесини акъылын туман этмеген адам айтхан сёзюнгю сразу тутады. И сен туталмагъан эсенг тутаргъа боллукъду. Нек десенг, Аллах Таала аны акъылын сенден эсе теренирек этерге боллукъду. Аны магъанасы. А Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, сёлешиннген сагъатында эм терен акъыллы болуп, аны къатында да Аллах Тааладан келген вахий, Къуранны, неда Джибрил алейхиссалату уассаламны айтхан сёзлерин акъылыны теренлиги бла джетдирген, джамагъат, бу дунияда болгъаны джангыз Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам заманында болгъан. Быллай теренлик файгъамбарлада бу затла болгъан, амма Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламча терен бу затны киши джетдиралмагъанды, неда башха тюрлю айтсакъ, освоить эталмагъанды. فإن هذه النعم لا يتحملها إلا من خصه الله تعالى بأكمل العقول وأرجحها، ولذا قال, быллай затланы, дейди, ниъматланы кёлтюраллыкъ тюлдю, дейди. Аллахдан келген вахийни кёлтюрюп адамлагъа, тюрлю-тюрлю акъыллы адамлагъа эм акъыллы халда юрете билирча, муну кёлтюраллыкъ джангыз кимни эм терен акъыллы болуп, Аллах Таала кимни сайлагъан эсе, ол затны, кимни къулларында ол затны берип сайлагъан эсе, джангыз ол бардыраллыкъ, дейди. Ол сайлагъан да ким болгъанды? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун. Былайда Уахаб ибн Мунаббих, радияллаху анху, Уахаб ибн Мунаббих, биз муну юсюнден хапар айтханмы, ким болгъан? Уахаб ибн Мунаббих табиинледенди. Была эки къарнаш болгъанла. Яман ибн Мунаббих бла Уахаб ибн Мунаббих. Экиси да чуут джашла болгъан. Экиси да чуут джашла. Уахаб ибн Мунаббихни кюрешгени, тафсир бла кюрешгенди, Яман ибн Мунаббих да хадис бла кюрешген. Экиси да табиин болгъанла, экиси да терен билимли адамла болгъанла, экиси да сабийликден исламда болгъанла. Экиси да кюрешгенлери учхара тюл, терен халда кюрешгенле ислам бла. Исламгъа дери, сабийликден десек да, бишген заманларындан. Исламгъа дери, исламны алгъынчыннга дери да, башха динледен да, чуутладан да, христианладан да хапары болгъан Уахаб ибн Мунаббих. Бир да терен джаш болгъанды, Аллахны разылыгъы анга болсун. Аны бир сёзю барды быллай. قرأت في 71 كتابا. Мен 71 китаб окъугъанма, дейди. 71 китаб окъугъанма, дейди. قرأت дегени изучать этгенме, дейди, аны. من الكتب السابقة. Файгъамбарыбыз келгинчинге дери китабладан. Аллахны саламы анга болсун. فوجدت في جميعها. Ол китабланы барысында да кёргеним ол болгъанды, дейди. أن الله تعالى لم يعط جميع الناس من بدء الدنيا إلى انقضائها من العقل في جنب عقل محمد صلى الله عليه وسلم إلا كحبة رمل من جميع رمال الدنيا، وأن محمدا صلى الله عليه وسلم أرجح الناس عقلا وأفضلهم رأيا. Ол китаблада кёргеним ол болгъанды, дейди. Аллаху Таала, дейди, дунияда, дуния башланнгандан башлаб бошалгъан чакълыгъа дери, дейди. Башланнгандан башлаб бошалгъынча, джанына, ол чакълы бир бермегенди, дейди, бир акъылны Мухаммад алейхиссаламгъа берген чакълы бир, дейди. Алай бир акъыллы адам болмагъанды, дейди. إلا كحبة رمل من جميع رمال الدنيا. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны акъылыны къатында, дейди, къалгъанланы акъыллары барысы да, дейди, пустыняда бир къум зыгъырчыкъ чакълы бир деген. Пустыняда зыгъырчыкъны гитчелиги къалай эсе, къалгъанланы акъыллары да Файгъамбар алейхиссалату уассаламны акъылына кёре алай болады, дейди. وأن محمدا صلى الله عليه وسلم, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, дейди, أرجح الناس عقلا, эм тюз акъылы болгъан адам, дейди, وأفضلهم رأيا, эм да эм ашхы мнениясы болгъан адам болгъанды, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Сен кёзюнге кёргюзт, Аллахны саламы анга болсун. Кертиси да, Къуранны бусагъатда азбар этдир адамгъа. Билимлени барысын да азбар этдир. Нек джайылалмайды дин, джамагъат? Нек джайылмайды? Джокъмуду Къуранны изучать этген адамла? Исламда джокъмула Къуранны изучать этген адамла? Мазхабланы, Къуранны, тафсирлерин, не тюрлю затланы билген адамла, любой джерден сорсанг, джууаб берирча адамла барла. Не затды ол затха керекли джерине джетдиралмагъан? Нек десенг, заманына кёре джашамайды ол адам. Заманыбызгъа кёре джашамагъаныбыздан. Заманыбызны акъылын, акъылы бла пользоваться этмегенден. Адамла къайсы акъылда джашайла, анга эс бёлмегенден. Сагъыш этгени, джангыз 1400 джыл, 400 джыл мындан алгъа не болгъан эсе, ол заманнга сагъыш этеди. Ол сагъатда хадис джыйылгъаны, тафсир къалай джыйылгъаны, акъида къалай болгъаны, фикъх къалай чыкъгъаны зат, аланы любой затын айтырыкъ. Но заманынга кёре акъылынгы ишлетмесенг, сени билген билимингден хайыр чыкъмайды. Нек десенг, киши къабыл этмейди сен айтхан сёзлеринги, ызына тартыргъа адам баласы сюймейди. Адам баласыны ичинде натурасы аллына барыргъа сюеди. Аллах Таала алай джаратханды адамны, бир джангы бир зат излеб турады. Сора ол излегенине кёре Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бергенди адамланы, ол заманына кёре сёлеше билгенди, ол заманына кёре затны чыгъара билгенди, саллаллаху алейхи ва саллам, ол заманда, айтыргъа, адамланы акъыллары да, джюреклери да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа бурулгъаны ол болгъан. Ол себебден бизде, джамагъат, бир да бек керекди бу зат бизге. Сёз ючюн, бу джашауубузда адам, ислам динин тутхан адамла, бусагъатда ислам динде кёбюсю, процентлерин айтмайыкъ, бусагъатда средневековьеде джашайды. Кесек сау айтханнга, средневековье дейди да, сёз ючюн. Энди ол гяуур определениеди, средневековье къалай. Но факт в том, что бир заманны юсюнден хапар айтылынады да. Сёз ючюн, бир веклени юсюнден хапар айтылынады. Ол да эски заманла. Джюзле тюл, 1000 джылдан артыкъ заманла. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кесини джашауунда ангыгъа кёре барысын башына аулагъан экен, кесини ангысы бла. Кесини хадислеринде да, эсигизде эсе, мен муну алда айтхан болур эм, сабийлеригизни кесигизни заманыгъызгъа юретмегиз, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Кесигизни заманыгъызгъа юретмегиз, ала сиз джашамагъан заманда джашайла, дейди. Айтыргъа, кеслерини заманларындан отставать этдирмегиз аланы, дейди. Билим бла да, билим бла да, ангы бла да, къалгъан зат бла да, сёз ючюн, дин бла да одновременно. Сёз ючюн, Кафтару, Аллах джаннетли этсин, Сирияны алгъыннгы муфтийлери, шейх Кафтару, ол немеге баргъанда, Болгарияда алай айталла, сёз ючюн, биз ма межгит ачдыкъ деб анга къууаннганла. Ол сагъатда коммунизм болгъан экен да, бизге заманында Болгарияда, сёз ючюн. Сора межгитлеге, къалгъан затха, ол дин чотлагъа запрет болгъан себепли. Межгит ачылгъанда, межгитни ачылгъанына къууаннганда алай айтхан. Межгитни ачылгъанына къууаннганда не эсе дейди, хар межгитни къатында, минаретни къатында бир завод болсун дейди, хар межгитни къатында бир пекарня болсун деген. Не дейди? Бусагъатда миллет заводлада ишлейди. Ол сагъатда суннады сатыу-алыу этген дегенле да. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам заманында производство болмагъан дейди да, сунна болады сатыу-алыу этген. Миллет аны бла джашагъан. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кёп тюрлю хадислеринде айтхан этеди, изобретательни Аллах бек сюеди. Затны къайтарып тургъандан эсе, дейди. Сёз ючюн, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде, Аллах изобретательни бек сюеди. Бир затны изобретать этгенни. Ол акъылны теренлигин кёргюзтеди. Неда бир затны чыгъаргъаны, ол да акъылны теренлигин кёргюзтеди. Амма сен ол заманла бла джашасанг, кетген заманла бла, сакъалынгы размерин ёлчелеп, ол быллай бир ёсген, ол аллай бир ёсген, джюлюкген харам, ма муну аллында немеде фатва бергенлей. Къуранны аз бла билген барды, сакъалы джокъду. Къуранны аз бла билмеген барды, сакъалы барды. Ким болургъа керекди имам? Сакъалы болгъан болургъа керек. Пик современности, джамагъат. Сизге айтайым, сакъалны. Имамланы энди сакъалгъа кёре чыгъарыргъа керекди. Бу къарангылыкъ болмай неди, джамагъат? Бу акъылсызлыкъ болмай неди? Бу хапарсызлыкъ болмай неди, джамагъат? Къачан болгъан Файгъамбар алейхиссалату уассалам сакъалыны тюклерини размерине кёре адамланы сайлагъаны? Сёз ючюн, къачан болгъан ол затла? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Къуранны ким да болсун, сабий да болса да, акъылбалыкъ эсе, имамгъа ким Къуранны кёп биле эсе, аны чыгъарыгъыз деген. Къуранны билген ол акъыллыгъа саналады, джамагъат. Къуранны билген акъыллы, акъылы тереннге саналады. Аллахны сёзюн ташыгъаннга саналады. Аллаху Тааланы нюрю джюрегинде болгъаннга саналады. Алагъа хамалатул Къуран дегенле атлары, Къуранны ташыучула. Къалайында, сыртында, джюрегинде Къуран ташыгъан адамла. Бюгюнлюкде келсе, биз тюклени размерлерин Къуранны билген бла бирге тенг этебиз, джамагъат. Къарангылыкъ болмай не затды бу, сёз ючюн? Бусагъатда башха къралла, тюрлю-тюрлю къралла будущее, 50 джылгъа, 70 джылгъа стратегияны салалла, сёз ючюн. 50 джылдан муну этерикбиз, 70 джылдан муну этерикбиз, 100 джылдан бу боллукъду деб. Стратегияны, планны салалла, муслиманланы планларын там 50 джылгъа бир айтыгъыз меннге. Не планлары бар муслиманланы 50 джылгъа? Не? План не затды? Межгитни ичинде не къадар фитна чыгъаргъан, не къадар къайгъы чыгъаргъан, не къадар неме чыгъаргъан, динни теренлигин мында кёрген. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алайланы кёрген болса, джамагъат, мен сагъыш этмейме межгитни ичинде тутаргъа деб аланы. Дин ол акъылды, джамагъат. Дин ол джюрекди. Дин ол иманды. Барысы бир-бирин тутхан олду. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам акъылы бла дружить этмесе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бюгюнлюкге дери аты айтылмакъ тюл эди, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны великий адамланы ичине салгъан сагъатларында, компьютерный неме, подбор этген сагъатларында, мен аны компьютерлерде этгенми, этмегенми, мен анга сагъыш да этмейме, мени шеклигим джокъду затха. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам эм биринчиге чыкъгъан. Акъылы бла эм биринчи чыкъгъан, болуму бла эм биринчиге чыкъгъаны, джюрюте билгени бла кесин, эм биринчиге чыкъгъаны, миллетни джюрюте билгени бла. Саллаллаху алейхи ва саллам. Акъылы болмагъан адам ол затны эталлыкъ тюл эди. Сеннге Къуранны барысын да азбар этдир да чыкъ башынга, Аллах сени башынгда акъылынгы ишлетмеген эсе, сен ол Къурандан, сеннге хайыр джокъду. Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай, ким биледи, дейди. Билимни кёлтюрюб баргъан, кимге кёлтюре эсе, андан эсе бек билген болуб болады, дейди аны. Ол себебден, джамагъат, бу Аллах насыб берсин, муслиман уммет наконец-то уже акъыл бла дружить этер заман Аллах кеси берсин узакъ. Сёз ючюн. Акъылдан узакъ кетгенбиз. Сагъыш этсенг, былайда атомланы, къайсы положительный, къайсы отрицательный юсюнден спор этген джерде, бизде да тюкню узунлугъу бла къысхалыгъындан спор этебиз, сёз ючюн. Биреулен строительствода, ну, любой джанына къара, экономика болсун. Ну, Къуранда экономика, Къуранда сеннге берген экономика къалай болургъа керек болгъанын, неда налогланы орнуна зекят къалай чачылыргъа керек болгъанын, ол зат кереклисича распределяться этилген сагъатында миллет къалай иги джашагъанын историяда кёргюзтген этген. Ким кимге рысхы берирге табмагъандан адам адамгъа чыгъыб, трибунада кимни къызы юйленеди, анга кимге болушайым, кимни джашы юйленеди, кимге берейим деб, алай болгъанды разговор. А динлеринден къайтханларында, адамла динден кетгенлеринде бир джанда Аллаху Таала да анга кёре буланы акъыллыкъларыны кемлигин, неда джюрекликлерини джутлугъун кеслерине Аллаху Таала ол адамланы кёргюзтген этеди. Ол себебден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам былайда акъылы терен болмагъан акъылы терен болгъанны ангылаяллыкъ, джамагъат. Акъылы терен адам теренни дженгил ангылайды. Эки сёз айтханлай ангылайды, аны акъылы терен ишлеген. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да сахабаларыны ичинде, джауларыны ичинде да акъыллылары бла кемлилени Файгъамбар алейхиссалату уассалам сезген экен. Саллаллаху алейхи ва саллам. Аланы биринден Халид ибн Валид, эсигизде эсе. Халид ибн Валид Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа, حين دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلم عليه بالنبوة. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа киреди да, дейди, сора Файгъамбаргъа салам бергенча салам береди, дейди. Значит, признак кёргюзтген эди, что бу ийнаннганын айтыргъа, ислам динни алыргъа келгенин билдиреди. قال: فرد علي السلام بوجه طلق. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, бети да джарыб, дейди, салам къайтарды меннге. Сен ислам динни алдынгмы, къойдунгму, гяуурмуса, тюлмюсе, сормай. Сёзюнден ангылагъан Халидни не этерик излеген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да акъылы терен болгъан, уяныб, тюркле айталла, уяныб дейле да, былай, акъылы джукълаб турмагъанды, уяныб тургъан. Сора Халид ибн Валид келиб, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа салам бергенде, Файгъамбаргъа салам бергенча, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, бети да джарыб, «Ва алейкум салам» деб, салам къайтарады. فقلت, айтама, дейди, إني أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. Айтдым, дейди, мен шагъатлыкъ этеме, джокъду бир Аллахдан сора Аллах, дагъыда мен шагъатлыкъ этеме сен Аллахны келечиси болгъанына, дейди. Халид. Айтыргъа, Халидни акъылы покой бермеген. Кес-кесин алдагъан ол телиди, алай айтса сёз. Ит чабыб келе тургъанлай къабаргъа. Къой, ол кёзюнге кёрюнеди. Къой, ит тюлдю ол, немеди. Къой, кючюкчюкдю, алайды, былайды деб. Кёре тургъан затынгдан кес-кесинги алдайса, кесинги телиге санайса сен. Не этеди? Чабхан затда не таш атады, не кесин къорургъа чабады ол затдан. Нек десенг, ийнаннган этеди, ол келген итден мынга заран келлигин. А огъай, ол ит тюлдю, огъай, сагъыш этме, къапса да ачды, къулда ауузунда тиш да джокъду деб турсанг, сен кесинг не дейсе, кесинге разы болмайса ол телиликге. Сен, мен къалай телиме былай сагъыш этерге деб, алай айтады, сёз ючюн. Неда машина келе турады, къызыу. Къызыу келе тургъанлайына, аллына сюеб, огъай, урлукъ тюлдю, огъай, урса джукъ боллукъ тюлдю деген. Ол кимди? Кес-кесин, башын, акъылын оценить этмеген айтыла. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ол сёзню айтханда не дейди, саллаллаху алейхи ва саллам? فقال: تعال. Айтдым, дейди, былай кел, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам чакъыргъан эди. Тюнене джаулалла бла бир-бирлерин кёрселе, бир-бирлерин ёлтюрген этерик эди. Халид бин Валид Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ёлтюрюрге деб чыкъгъан адамды. Бу джол ки, «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» дегенде, кел бери, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къатына чакъыргъан эди. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, эм биринчи сёзлери Халидге не болады, саллаллаху алейхи ва саллам? «الحمد لله الذي هداك». Аллахха болсун махтаула сени тюз джолунга салгъанына, дейди. «قد كنت أرى لك عقلا، رجوت أن لا يسلمك إلا إلى الخير». Айтады, мен сени акъылынгы кёре эдим, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Мен сенде акъыл кёре эдим, дейди. Аллахдан излегеним, дейди, сени акъылынг джангы сени тюзлюкге джюрютсюн деб аны излегеним. Айтыргъа, сени акъылынг тюз излесе, сен тюзлюкню табарыкъса. Тюз ишлесе. Акъыл тюз ишлей эсе, ол тюзлюкню табарыкъ, дейди. Акъылын туманить этмей эсе, ким болса да, кес-кесин алдамай эсе, башын алдамай эсе, акъылын страстьлары башын джабмай эсе, ол акъыл адамны тюз джолгъа саллыкъды, дейди. وروى الطبراني رضي الله عنه, Ат-Табарани айтады, عن قرة بن هبيرة, Къурра ибн Хубайрадан келеди, رضي الله عنه، أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم, бир кере Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа келген эди, дейди. فقال, айтды, дейди: «إنه كان لنا أرباب وربات نعبدهن من دون الله عز وجل». Бизни, дейди, господьларыбыз бар эди, эркекле да, тишиле да, дейди. Айтыргъа, бла бог этого, бог того, это господь, кеслерича къураб, божествола, алагъа къуллукъ этиб тургъанбыз, дейди. «فدعوناهن فلم يجبن». Биз аладан болушлукъ излесек, ала бизге джукъ да бермей эдиле, дейди. Сеннге идол не зат берди? Сеннге таш. Сен кесинг къолунг бла ишлеген идол. Къолу бла ишлейди да, ары дери таш болуб тургъандан, сора аллына салады да, андан джукъ излейди да. Ала бизге джукъ бермей эдиле, дейди. «وسألناهن فلم يعطين». Тилесек, джууаб бермей эдиле. Джукъ излесек, джукъ бермей эдиле, дейди. «فجئناك», амма сеннге келгенликде, дейди, «فهدانا الله بك فنحن نعبد الله». Сеннге келдик да, дейди, Аллах сени бизни бла тюз джолгъа салды. Аллах бизни сени бла тюз джолгъа салды, дейди. فنحن نعبد الله. Бюгюн, дейди, биз Аллахыбызгъа къуллукъ этебиз, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, дейди, ол айтханда, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Файгъамбар алейхиссалату уассалам не джууаб береди мынга? قد أفلح الله من رزق لبا. Аллах, дейди, къутхаргъанды ол адамны, кимге акъыл берилген эсе аны, дейди. Кимни акъылы бар эсе ол затланы сезерге, ким тюзеле эсе, акъылы ишлей эсе, дейди, ол къутхарылгъан, дейди, бу джетишмеген затладан, бу ширкден, къалгъан затладан, ол затладан къутхарылгъан, дейди. فقال, сора айтады, дейди. يا رسول الله, ол Къурра ибн Хубайр айтады. Эй Аллах Тааланы келечиси, дейди. ألبسني ثوبين من ثيابك قد لبستهما. Меннге, дейди, эки кийим бер, дейди, Аллахны келечиси, кесинг кийген кийимледен, дейди. Айтыргъа, кесинг кийген кийимден бер, киерим келеди, дейди, аланы. فكساه. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам берди, дейди, кесини кийимлеринден. Насыплы адам, не? Барсанг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кийген кийимлеринден киеди, дейди. فلما كان الموقف من عرفات, сора Арафатда сюелиб тургъанлайыкъгъа, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтды, дейди, أعد علي مقالتك. Айтды, дейди, ол меннге айтхан сёзюнге энтда бир айт дедим, дейди. Ол алгъында да, биз алай эдик, биз былай эдик, артда Аллах бизни тюзетди деген, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны акъылында тагъылыб къалгъанды ол зат. Аланы къалай акъыллары бла, орусча айтсакъ, дружить этмегенлери да, ташлагъан немелеге къуллукъ этсе, аладан джукъ излеб тургъанлары. مقالتك فأعاد عليه, сора биягъылай хапарын айтханда, дейди, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد أفلح من رزق لبا. Джангыдан къайтарыб, дейди. Къутхарылгъанды, дейди, кимге Аллах акъыл берген эсе ол, дейди. Къутхарылгъанды, дейди, кимге Аллах акъыл берген эсе ол. Сёз ючюн, أي عقلا راجحا اهتدى به إلى الإسلام وفعل المأمورات, Аллах Таала анга тюз акъыл берген деген магъанасы, дейди. Аллах берген, буюргъан затларын тындыргъан, тыйыгъыз деген затладан кесин тыйгъан. قال الله تعالى, Аллах Таала Къуранда айтханлай: إنما يتذكر أولو الألباب. Бу затны эсгерикле, кимни терен акъылы бар эсе, ол эсгеририк деб айтады, дейди Аллах Таала Къуранда. Не? 8 минут къалды. Энтда бир немесин алайыкъ да Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. وفي هذا البيان منه صلى الله عليه وسلم أن العقل الراجح يلزم صاحبه بالتمسك بهذا الدين الإسلام. Бу айтылгъан затладан ангыланнганы, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтхан сёзлеринден, адамны тюз акъылы болса, дейди, ол адамны исламгъа келтирлик, дейди, ол акъыл. Эртде-кеч болса да, исламгъа келтирлик, дейди. لأنه دين كامل صحيح. Нек десенг, толу, тюз динди, дейди. وهو غاية بغية العقل الراجح. Кеси да эм уллу акъылны пределиди, дейди. Динге келсенг, сёз ючюн, эм предельный акъыл динде табады кесини орнун, дейди. Исламда табхан этеди. Ким биле эсе динни, ким юренирге излей эсе, бу тюклени ёнчелеген тюл, бучхакъланы къысхартхан тюл, къайдам, сыпакъла тюл, сёз ючюн, сёлешген тюл, сен, ёмюрю билимге бериб тургъан адам динде былай бир затны кёрген болса, бир акъыллы затны, сёз ючюн, сора алайды, мен саулай джашауум, мен муну кюрешиб тургъанма, ма муну ангыларгъа. Былай дженгил къалай тюшюб къойду, бу меннге да былай сагъыш этген. Ненча случайла болду алай, джамагъат. Ненча случайла. Адамла да саулай джашауун ол акъыл бир наукада ишлеб, ишлеб, ишлеб туруб, сора динде ол затны кёргенде, бу былай бир тынчмы эди сора деб, былай сагъыш этген, сёз ючюн. Сора аны юсюнде сдаваться этгенлери, аны юсюнде ислам динни алгъанла. Къалай случай болгъан, сёз ючюн. Сора айтады, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, Аллахны саламы анга болсун: رأس العقل بعد الإيمان بالله الحياء وحسن الخلق. Акъылны башы, дейди, имандан сора, акъылны башы, дейди, имандан сора, الحياء, уятлыкъ, дейди, уяты болгъан адамны. Уят. Эм да ашхы хали деген. Акъылны тёппеси, уятынг болгъаны, бетинг болгъаны, уяла билгенинг, эм да ариу халинг болгъаны. Ариу халиси болгъаны, джумушакъ халиси болгъаны, кече билген халиси, кенг джюрекли, кенг кёллю, къайдам, джумушакъ джюрекли, ариу тилли, ышарылгъан бетли, ол затла барысы да ариу халиге айтылынады, джамагъат. Акъылны башы, ол, дейди, кертиси да, акъыллы адам, эсгере эсегиз, былай рахат турады хаман. Нек десенг, башында вариантлары кёп болады. Сёз ючюн. Вариантла дегеним не затды? Операциялары кёпдю башында. Сёз ючюн, акъыллы, бир акъылсыз адамгъа бир затны айтханынг болса, ол башында алгъан заты ол болады, анга зациклить этип, аны амалтын дауур этип турады, ол затха къадалып. А акъыллы болгъан адам ол джанын да кёреди, бу джанын да кёреди, ары джанын да кёреди, бери джанын да кёрген этеди, айтыр сёзюн да билген этеди, эм да сагъыш этип айтады, керекли джерин айтады. Акъыллы болмагъан айтырын айтып, айтып бошайды да, сора сагъыш этеди не айтханына. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханлайына, акъылны тёппеси дейди, бу ма Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан бизге наставление, сёз ючюн. Акъылны тёппеси дейди, имандан сора, иманынг болгъандан сора акъылны тёппеси, ол дейди, уятынг болгъаны, уялмагъынг болгъаны, эм да ашхы халиси болгъаны деп алай айтады. Былайда тохтайыкъ, Аллах айтса, келир дерсде, иншаллах, продолжать этербиз. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.